Uh, si na chimmi kha a pakhatnak kha cu vei kha si ral tai hnu zeitindah kan um ṭhut kan i ṭhithruai te lai. Hakha cu khualipi si fawn cunin Lasu te hna le Nawngchu te hna le a dangdang zong cu vanlawng hna va thlak lengmang i ral kong in si ah cunin kanmah chung mizapi i ṭhithruai zohkhenhnak le cunin kan ramkhel kong ti bantuk thil tampi kha a va pehtlai te. Khakha vei i Atu i biakku i a sakmi cu hmun cu timi te kha kan hnulei zong ka rak request bal cang i kei ka uar ngai. Dothlennak ca hrimhrim ah mah hla te kha i caan tampi ahcun te nihin i kan harnak le kan temtuarnak vial lawng te hi kan cuanh ahcun thilung a dong tha a ba. Sinatein kan tai te tik i lunglawmhnak, nuamhnak ding ca kan miphun luatnak khi kan ruah a si ahcun nihin kan harnak he khi thil pipa a si lo cikhat a si ti khi ruah khawh a si. Mah cucu atu i biakku sakmi cu hmun cu timi kha mah kha ca khan a sullam ka ngeihter ngai i hika hin voikhat hna zong October ni li kha Thantlang ah khan ni CB ban le NLD te hna kan luh hnawh ni kha si. Jet fighter nih a rak kan rat hnawh i naih tuk in a kan kah tikah minung tam nawn te kan liam. Kan nih CDF Hakha zong pahnih kan liam i khi kan ṭakhuai pakhat bak ah khan ruak hnih an i tong i pakhat kha cu tuan ah a liam ti kha kan theih i pakhat kha aa khawng i ti si i fak ngai tein aa khawng i mah cucu pakhat kha ca kha ruak kha kan tawlrel lio ah vuinak le kalpinak kan tawlrel lio khan pakhat kha a liam ṭhan ti si. Anmah ṭakhuai ṭhiamṭhiam si tikah khan Amah ṭekhui kan ralkap pawl kha an celh bak lo i an ṭap thluahmah. Kan dihlak tein kan mitthli hi tla i mah cun in zei si khom ah tiah biakinn chung kan auh dih hna i thazaang peknak kha ngei ding kan si. Ahohmanh hi bia kan chim kho lo. Kei zong hi ka dir lai i thazaang ka pe hna lai ka ti ah hin ka mitthli tla tuk i ka aw zong hi ka chuah kho lo. I cuticun sau nawn te kan um hnu ah i thazaang ka pekmi hna cu Biathlam chung ta khi ka rel i ti van thar le vawlei thar i Pathian nih ser a timhmi kong kha a si. I atu kan dothlen hnawhchan taktak le nunnak kan pek hnawhchan taktak khi van thar le vawlei thar, ram thar le miphun thar i a luatmi za a longmi khi a si. Khikhi kan cuanh lo a si ah khin cun nihin i i kan fahnak le kan harnak lawngte kan cuanh i kan ralkap hawi zingzan kan ihṭimi hna an nunnak a liam i zingzan i kan um ṭhutṭimi hna nih an kan kaltak tikah a hleite in ṭakhuai pakhat ah i vei zingzan umṭimi bak an liam tikah khan an temtuarnak kha fak tuk. Kannih hi ṭakhuai pakhat ah khin ruak thum voikhat kan i suan a um bal. Thong ni 23 May ni 29 lio i CDF khan minung pakua bak kan liam. CNA pahnih Lungkhar tlang lei tan ah khan i kan ṭakhuai pakhat bak in minung pathum an i tel i i hmunkhat bak ah ṭakhuai ah kha bantuk i ruak thum chiahnak hmanh khi hmunhma khi rem khi um lo i cu tluk fak cu kan rak tuar bal ve i ṭakhuai pakhat bak ah kan nih kan ṭakhuai pakhat hi minung 50 60 hna an um i i mah an i daw tuk hna. Chungkhar pakhat bak an um kha bantuk chung i pahnih te hna pathum te hna an van liam bak khan cun a fak khun tuk i i thazaang ka pekmi hna cu kha bantuk kha si. Atu ah kan miphun vialte si zong ah te kan dihlak te nihin i kan harnak le ke kan tuarnak lawng te kha ruat loin kan tuar hnawhchan kan har hnawhchan i ram ṭha i miphun a luatmi khi kan cuanh a si ah khin cun nihin kan temtuarnak vialte hi temtuar in tuar a fawi i cu ca cun biakku i sakmi cu hmun cu kha ka uar ngainak kha si i mah hla te kha tuzing zong ka van kan sak piak i keimah zong thazaang ka lak pengnak si ti kha si i khi vei te tik ca khi atu i a pakhatnak in a van chimmi kha si tikah khan mah kong hi tampi hi kei ka lungre a thei tuk lo i hika hin kanmah chung zongah hin kan i ti pah tawnmi cu Hakha hi lau sila zeitin eidin kong mizapi eidin zong kan ngei kho lai maw? Lampi kan phit hna sela khoikan dah eidin kan lak lai mi vialte hei ti le mei kong ti kong zingzan i chiti le ngapi le ke cite le hmanphek pawl kong hmanh ah ti te hna zong kha tampi kha a ra tu hi Hakha lak ding kan i timh tikah khan te i kha pawl vialte biahalnak zong kha ka ti tawnmi hna cu a ve ah mah kha cu i amah tein a ra te ko lai i atu ah hin ruah cia timh cia awk zong ah kan thazaang zong nih a phan hlei lo. Cucaah cun a laknak kong tu hi buaipi ta hmasa hna usih. Lak hmasat hlan ah kha pawl kong tu buaipi lungdongh phun in nan um ahcun a si kho lai lo. A laknak kong tu buaipi ta hmasat hna usih tiah a pakhatnak ah hin ka hei ti tawn hna. Cunin a pahnihnak ah van chim ka duhmi cu vei hi kei hi vei ah ka keimah tu keimah ka takthur hi cu ka rem tuk lo ka kholh i asinain thil hi a thar va hruk ṭhan ke a thiangmi theng va ti khi ka hmang lem lo ka hruk cia zong ka hruk tawn i an ka ti tawnmi cu i kholh ṭung i thil naa hruk ciami hruk ṭhan ca paam tuk an ka ti ah keimah ka thian ko ahcun in ka thil thur kha cu a poi tuk lo thil zong hi suk tuk cu a ṭet lehlam ka hei ti hna i Cu bantuk cun ralhrang an thian cang hnuhnu paoh kha cu vei ah Hakha siseh Chinram siseh kan i ṭhithruainak le vei kong kha cu a hlun kan i hruk pek, a thar kan i hruk pek, kan ngeih cia thiangmi kan i hruk pek, a zei bantuk a si pek ah khan buai pi tuk cia ding a si lo amah caan tein a ra te ko lai ti kha kei cu ka hei ruat i ti. I a biapi khan cun Chinland Council kan ser cang i Chinland cozah zong i ka timi hna cu kan minister pawl zong kha Hakha hi la usih law Hakha zung ah nan rak ṭhu ngam ko lai lo maw ka ti kan ṭhu ngam tuk an kan ti i a ṭha ngai kan hei ti kanmah zong cu rung operation kha dot thum in kan ṭhen a dot khatnak kha cu ralhrang thazaang chah si a dot hnihnak kha khuapi lak si a dot thumnak kha khuapi uk si i khuapi uk kong ah khan kan ṭialmi cu Chinland cozah he Chinland Council he rian kan ṭuanṭi lai ti khi si. Kanmah duh ahcun Hakha hi Chinland Council Chinland cozah ca zongah khualipi si rih sehlaw Chinland cozah zung zong hi Hakha te ah hin ṭhuto kho hna seh ti kha kanmah cu kan duhmi si. Anmah zong ṭha tein bia kan ruah tawn hna i khati te khan kan kalṭi lai. Kanmah zong Chinland cozah le Chinland Council cah hin hnahnok luri si lo khin a dirkamhtu kan si lai. A ruang cu Hakha cu khualipi kan si ve.